Hrơi anai hrơi tlâo, amăng hrơi khua dua blan Yuan čang, ƀing ta đŏk amăng hrơi hră Matthêô 11, glông 28 truh pơ 30. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 11, glông 28 truh 30, ƀing ta pơhmư̆ hrŏm. Hrơi: Rai bĕ pơ Kâo, ơ ƀing pô dleh dlăm, kriăm dlăm trâo, mơnă Ama brơi kơ pơdơi. Yơ̆ng bĕ kơnung ăč Kâo, hăng hrăm bĕ tơm Kâo, yua kơ Kâo hmâo pran jua djŏm hăng rơnang. Ƀing gih amra ƀuh tơlơi pơdơi pơ bơngăt jua gih, kơyua dih ăč Kâo hơbun, čơnap Kâo djôl djhĕ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ ư-ang kơ Khua Yang Adai. Adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, amăng ơi Matthêô pô mơyang anai čih mơit ƀing ta mơ̆ng trôm hră hiăp Adai anai, ƀing ta pơđŏk hrŏm, ta pơhmư̆ mơ̆n, ta hluh mơ̆n mơ̆ng trôm hră hiăp Adai anai. Amăng tơlơi hơdip mơnuih ta dleh dlan đơi. Hưp ham kơ asơi huă añăm ƀơ̆ng, buih ƀơ̆ng huă tơlơi tơnap tap. Anŭn yơh Khua Yang Adai laĭ kơ ta, kiăng kơ ta rai pơ Ñu. Nao pơ Ñu, dŏ tơm Ñu. Buih dŏ nao pơ Ñu, Ñu amra brơi kơ ta tơlơi pơdơi, amăng tơlơi mơak. Nao pơ Ñu, amăng tơlơi iâu laĭ, kwưh rơkâo Ñu. Puăi rơwe tơm Ñu, nao pơ Khua Yang Adai. Tơlơi hơdip mơnuih anăm ta mơ̆ng lŏn tơnah anai. Ta hưp ham đơi kơ tơlơi buih ƀơ̆ng huă, đa bruă anai, bruă anŭn, ta dleh dlan, ta tơnap hơdip mơ̆ng rŏng lŏn. Samơ̆ Khua Yang Adai Ñu kiăng kơ ta hmâo tơlơi pơdơi, tơlơi Ñu nao pơ Ñu, Ñu brơi kơ ta pơdơi, mơ̆ng ăč Ñu djôl djhĕ anai Ñu laĭ. Anai ƀing ta mơnuih ta hơdip mơ̆ng rŏng lŏn tơnah anai hrup mơ̆n. Sĭt tơlơi hơdip ta tơnap tơnong đơi yơh. Anŭn ta nao pơ Khua Yang Adai yơh, rơkâo hăng Ñu, hăng pơhiăp hăng Ñu, Ñu brơi kơ ta tơlơi hơdip mơak mơai, hăng hơdip tơlơi ta pơdơi tiă mơ̆ng tơlơi hơdip tơlơi ƀing ta. Anŭn bơni mơ̆n kơ Khua Yang Adai brơi kơ gơmơi hmâo pran gưt hur har hăng Ih, thâo iâu laĭ kwưh rơkâo Ih, khăp pap brơi gơmơi, brơi ƀing tơlơi hơdip gơmơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi hơdip gơmơi mơak mơai, thâo kiăng khăp kơ adơi amai adơi ayŏng, thâo iâu laĭ hăng Ih, hăng amăng dŏ amăng tơlơi pơdơi pơtiă Ih, prăp met brơi kơ gơmơi, rơkâo Ih khăp pap brơi mơ̆n, sĭt gơmơi ăt hmâo lui tơlơi soh sat mơ̆n Ama ah, amăng tơlơi hơdip rơnŭk anai, anŭn rơkâo Ih khăp pap brơi ƀing gơmơi mơ̆n, tơm tơlơi djru Ama kơnơ̆ng ƀơi anăn Ih, Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen.